Presidente. Così? Eco. Come sempre. gavemo divertìo. andato dentro e rimbalzato fuori. L'arbitro era dentro. È andato dentro. Che lui non era sulla linea, l'arbitro era qua. Cenerina, Cenerina. Autentica. Naso drito. Intanto sì, eh. Ho visto, ho visto come. Ero concentrato. Oramai. Come va? Bene, dai. Varda un altro qua, oh, giovane rincoglionito. Come stai? Avete fatto una gran partita, abbiamo portato bene. Don't matter much, we keep in touch.